Nagkasaring mahiwasang anti-pilferage apprehension operation ang Albay Electric Cooperative o ALECO laban sa indang mga delinkwenteng miyembros konsumidor kasuudmang aga. Pira sa mga nasampulang kang personahes ang barangay hall kang barangay Bungalon sa Banwa ang Candaraga, huli sa panahaabon ng kuryente. Kanakaaging taon kan maputulan ng supply ng kuryente ang nasabing fasilidad, huli sa 621,000 pesos na pagkakautang kaini sa ALECO. Alam mo daw, wala mo kayo magino ba na? Pero basta mag-ibang kami parang kung paano. Next year na ito, kung na kami budget for next year, pagka makaakin mga 300,000 sa electricity, yun pambayad. Apwera sa nasambit na barangay, binisita man kang personahe ang barangay Estancia Legazpi City, asin barangay Peña Francia Daraga. Ang residenteng Inikan Hausian Village sa barangay Peña Francia, dinakop man huli sa pagkakaigwanin ang registered meter. Unti-unti, hindi naman kami makakabila nito. Unti-unti. Pero sana magusto sinda mag-partial kami at least ng 20 or 30,000 para ma-restore yung kuryente. Sigung kay ALECO spokesperson Angie Galero, dahil tutulerar kan sa indang manihamiento ang siring na mga bayolasyon. Urog patadakula ang pigdadara kaining system law sa kooperatiba na nakakaapekto man sa mga tultul nindang miyembros konsumidor. Saro ito ininota, ito naging priority tango niya na aldaw kasi nailing mi so date of billing niya. Siguro more or less 1 year na siyang disconnected, but again, igwa pa siyang naglalaog na kuryente. And we have coordinated din with the kapitan kan barangay, and admittedly, aram ninda na may fault tumaan kasi disconnected, and then ikadua, illegal reconnection. Na-reconnect siya pero dahil siya naglalaog sa sistema ni ALECO. Duwang aldaw ang pigtaong palugit sa barangay Bungalon nga ni bayadan ang saindang utang sa ALECO. Mantang kaypohan pang kwentahon kang opisina, ang kaypohan bayadan kan mga dinakop na may unregistered meters. Pingigibo ni ALECO ini because we want na mabababa ang system loss kasi kairak man po kay ning mga konsumidores na regular and religiously nagbabayad sa ALECO pero napapaduman po sa inda so systems loss na ginagamit ng iba na bako man legal ang koneksyon. Nakatuwang kang ALECO sa nasambit na operasyon ng NBI Bicol. Asigurasyon kang manihamiento, padagos sindang makondusirin mga siring na operasyon para sa mas kalidad asin patas na serbisyo. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.